الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла вайн рузба. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бусалба бакъдолуш дахар лойла вайна. Ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен беркате долуш долчу Къуръан чохь дуккха а меттигашкахь баккъала а ийман диллина болчу нехан, Ша Шена реза а хилла, Ша Шех къинхетам бийр болуш, Ша уьш ялсамане чу а бохуьйтур болуш, болу Шен дукха безаш хила болуш болу Шен лайшин сифаташ дийцина Цо. Уьш и сифаташ, цаьргахь долуш долу и хаза гӀиллакхаш, куцаш, уьш Дала хӀунда хьахийна ду хьуна аьлча, и Къуръан вайга доссина хиларе терра, вай оцу хӀуманна тидам а бина, и сифаташ вайга схьаэцийтархьама АллахӀ Дала вайна бина хьехам бу иза. Ла а доьгӀна, со иза дарже кхачалур вац, сан ийман иштта дузур дац аьлла, тӀаккха Ӏад Ӏан мегар доцуш, АллахӀ Дала муха хьастабина Ша Шена реза хила болуш болу Шен лайш, уьш стенна тӀехь хьастабина а хьовсуш, и хӀун гӀиллакхаш ду, и муьлха Ӏибадаташ ду а хьовсуш, иза уьш царах, оцу Ӏибадатех тасаваларций, и гӀиллакхаш схьаэцарций къахьега деза вай. АллахӀан вайгара и аяташкахь оцу церан сифаташ хьехадарца, оцу АллахӀ Далла вайгара дезарг и ду, хӀай бусалба вежарий. Цундела хазарш хьадоьллур ду вай, дегнаш хьадоьллур ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь баккъала ийман диллинарш хӀораш бу шуна аьлларш муьлш бу хьовса вай. ХӀунда хьовса вай, уьш вай хӀунда буьйцу аьлча, оцу лайшех вешаш хилархьама, иншааллахӀ. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إنما المؤمنون», баккъала ийман диллина болуш болу муъминунаш, «الذين», уьш бу уьш, «إذا ذكر الله», АллахӀ хьахавинчу хенахь, АллахӀ хьахавинчу хенахь, «وجلت قلوبهم», шайн дегнаш кхералуш берш бу уьш, шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш. «وإذا تليت عليهم آياته», оцу АллахӀ Дала доссина долуш долу, беркате долуш долу оцу Къуръан чуьра аяташ шайна хьадешчи, и аяташ шайна хьахезчи, «زادتهم إيمانا», шайгахь долчу ийман тӀе а кхин а ийманехь сабовлу уьш. И аяташ шайна хазар бахьана долуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀара боху аьлла, схьадалийна хила долуш долу аят, и шайна хаза массуза хеза, и аяташ шайна мел хеза а, кхин а ийманаш садуьйлу церан. «وعلى ربهم يتوكلون». Шайн Далла тӀе болх биллина а бу уьш. Массо а хӀумангахь шайн белхаш Деле бехкина цара. Далла тӀе болх биллина бу уьш. «الذين», уьш бу уьш. КхидӀа а охьа вогӀу сийлахь волу АллахӀ Дала, кхидӀа а охьа ду аяташкахь. «الذين», уьш бу уьш, «يقيمون الصلاة», ламазаш дан ма-деззара, шен-шен хенна а деш, и ламазаш лардеш берш бу уьш. И ламазаш хьакъ, церан хьакъ дӀалуш берш бу уьш. И ламазаш кхачам боллуш, и ламазаш дийраш бу уьш. «ومما رزقناهم ينفقون». Ша шайна делла хила долуш долу даьхнин тӀера закаташ даларца, сагӀанаш даларца комаьрша а бу уьш. СагӀанаш дохуш бу уьш. Аьлла АллахӀ Дала, баккъала ийман диллина хила болуш болчу нехан сифаташ хьадалийо аяташкахь. Цу тӀехь боху тӀаккха АллахӀ Дала: «أولئك هم المؤمنون حقا». Баккъала ийман диллинарш хӀорш бу шуна боху. Баккъала ийман диллинарш, баккъала болуш болу муъминунаш хӀорш бу шуна. Аллаху акбар! Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Со ийман диллина ву аьлла, ахь хьайна луъург лелийча, со багахь ийман диллина ву а бохуш, со нехан бӀаьрех къайлаваьлча, со сайн луъург лелош хилча, со муъминун ву бохуш, Духарций юьхь мажжитина со дӀалеларх, ас Делан дозанаш хедош хилча, АллахӀ Дала хьарам динарг со деш хилча, АллахӀ Дала ца магийтинарг со лелош хилча, сайн къайла даьлча хуу кепара сайн гӀуллакх дӀадахчахьанний, сайн дуьненан маслахьаташ чекхдевлчахьанний хуу дозанаш со хедош хилча, баккъала ийман диллинчарна юкъахь вац иза. Цунах гӀуллакх ца хуьлу тӀаккха. Баккъала ийман диллина хила болуш болуш хорш бу-кх. ХӀун беркат ду царна? ХӀун дика боху хир бу те царна кхана догӀучу къематдийнахь? Хьахийний те АллахӀ Дала иштта со дӀанисвелчи, ас сайн хьал иштта эцу аяташкахь санна, ас сайн хьал дӀанисдичи, суна хӀун ял хир ю те аьлла те Дала, и хьахийний те аьлчи, дера хьахийна. АллахӀ Дала тӀехь догӀуш долчу эцу аяташкахь боху-кх: «لهم درجات عند ربهم». Шена гергахь, кхана догӀучу къематдийнахь, шена гергахь ялсаманен чохь даражат, дукха даржанаш хир ду царна боху-кх АллахӀ Дала. Даккхий даржанаш хир ду царна ялсаманен чохь. «ومغفرة» хир ду царна. Шегара гечдар хир ду царна. Къинош ма дуьйла вайгара, ледарлонаш ма юйла вайгара. Царна а гечдийр ду АллахӀ Дала. Иза, и сифаташ царний, хӀинца вай хьахийна хила долуш долу белхаш царний дӀавоьдуш волахь, цуьнгара гӀалат дер ду, амма АллахӀ Дала цуьнан иштта волча, иштта къахьоьгуш, иштта хьал шен нисдан гӀерташ хила волуш волчуьнгара даьлла гӀалат, АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. АллахӀ къинхетам бийр бу цунах. «ورزق كريم», боху тӀаккха кхин тӀе АллахӀ Дала, ялсаманен чохь долуш долу даккхий деза даарш, сийлахь даарш хир ду царна. Ялсаманен чохь а, и боху хӀун ду хьуна аьлчи, даарш, маларш, шен дегӀан лааман мел дезарг оцу ялсаманен чохь хир ма ду царна, оцу ялсаманен чохь даиманна дахар хир ма ду церан. ЦӀа гӀелбалар доцуш, цӀа хьагбалар доцуш, цӀа мацбалар доцуш, цӀа цхьана а хӀуманна бала а боцуша, даиманна оцу ялсаманен чохь а иштта ирсе хир бу уьш боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Дера дуьнен чохь а гуттар а сакъералуш, хӀо дуьненах самукъадолуш, Ӏеса волуш верг, Ӏеса волий, цо шен маларций, зина дарций, кхидолчуьнций, тӀаккха дуьненан бахамаш хьарам-хьанал ца къестоша, тӀаккха цо рибаций, кхидолчуьнций, цо дуьнен чохь дӀахьуш хила йолуш йолу цуьнан дахар юкъера хан мел ю хьуна аьлчи, цхьа 20 шо, цхьа 25 шо хан ю-кх. Цо эцу юккъехь, эца шен дегӀан лаамаш кхочушбан, шен дахарехь дӀахьуш ерг. Эцу хенан чохь дӀахьуш ю цо. Эцу 20 шо хуьлуьйту вай иза. Тахана вай дукха дехаш ма дац, дӀадоьлхуш дац, охьаоьгуш ма ду вай. Хьалха 100 шаринга валийна, 100 шаринга ваьлла стаг гича сецдовла вай. Хьалха 100 шаринга бевлла нах мангал тоха а боьлхура, кхечахьа а боьлхура, кешнаш цӀанда а бахара. Мичахь бу тахана, бан ма бац и, тахана яц вайгахь и могушаллаш. Кхин дац делла вай дахар тахана. ХӀа 20 шо хуьлуьйту вай шен дахарехь, къаркъа а молуш, шен ма-тов дӀа, шен дӀакхехьа воллу кхара дуьне. 20 шар чохь а вижина Ӏаш хила йолуш йолу хан, кхин цхьацца гӀуллакхана юкъара йолуш хила йолуш йолу хан, тӀаккха юург мега дӀаяьккхича, цо именно къаьстина, хьакъаьстина сакъоьруш хила йолуш йолу хан, цхьа масех шо хилийта ховш-кх, кхин хӀумма а яц. Кхин хӀумма а яц цо дуьнен чохь хьаоьцуш ерг. Шен дегӀан лаам кхочушбар цо схьаоьцуш ерг хӀумма а яц, и кӀеззиг долуш долу хӀума бахьана долуш, даиманна хин долуш долу ялсаманен дахар хуьйцуш ву иза. Ю иза, дакъазалла ю иза. Шеко яц цу тӀехь. Сийсазалла ю иза. АллахӀ Ӏалашдойла вай, иштта галдойла, вай дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, ша вицвина дӀалеларх АллахӀ Дала Ӏалашдойла-кх вай. И АллахӀ ша вицвина хила волуш волчунна, шен дозанаш дитина, шен дин Ӏаддитина, шен дегӀан лаамашех Дела вина лелаш хила болчарна, АллахӀ Дала уггар хьалха беш хила болуш болу бекхам, и муьлхарг бу? Иза дера бу, ша цуьнга кхидӀа а вицвайтар. Шена тӀе ца воьрзуьйту цо иза. Кхин боьха волу иза, кхин дӀавоьду иза, АллахӀ Дала тесна Ӏадуьтуш ву иза. Амма АллахӀ Дала хьо тесна Ӏадвитина, хьо те хьенан кара вахана хьажа хьо тӀаккха. КхидӀа а полный иблис кара ваха хьо. Цо хьайга ялсамане яккхуьйтур ю аьлла хета хьуна. Цо ша Дала а долуш хьоьга тоба дойтур ду аьлла хета хьуна. ВаллахӀи, дац-кх. Хьо жоьжахатен чу кхосса а, хьо жоьжахатен чохь ваго а бен цхьа а Ӏалашо ма яц оцу иблисан. Цундела АллахӀ Дала боху, шу мостагӀа ду шуна иблис. Цунна муьтӀахь ма хилалаш. Шайн мостагӀа дай лацалашна иза, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцу аяташкахь, хьай бусулба вежарий, вайна билгалдолу, баккъала ийман диллина болчу нехан сифаташ билгалдолу вайна. АллахӀ Дала и сифаташ вай хьадалий, оцу аяташца вай нийса хила болуш болу некъ вайга хьахаьржийтархьама. ХӀора шен ийман кхачам боллуш, дуьззина шен ийман дӀанисдан лаьаш хила волчунна, والوصول إلى منزلة المؤمنين المقربين, АллахӀ Дала шена дукха безарца хаьржина хила болуш болу, АллахӀ Далла дукха беза хила болчу, бакъ болчу муъминунашех ша хила лаьаш волчу хӀоранне а АллахӀ Дала хьагайтина оцу аяташкахула нийсонан некъ. ويتبع هديها, тӀаккха хьанехь АллахӀ Дела реза волу лайш хӀуш бу-кх, аьлла, оцу аяташка ла а доьгӀна, цу тӀехь долуш долу нийсо схьа а эцна, оцу нийсонца и лай дӀа а ваха. فالمؤمنون حقا, баккъала ийман диллинарш уьш бу хьуна, قوم آمنوا بالله وحده, ша цхьаъ волуш волу АллахӀ Дела цхьаъ вина, цуьнга ийман диллина нах ма бу уьш. وأخلصوا دينهم لله, шайн дерриге дин, шайн мел долуш долу хӀума а Делан дуьхьа динарш ма бу уьш. فلم يشركوا به شيئا, цхьана а хӀуманна тӀехь, цхьана а хӀуманца АллахӀ Делаца декъашхо ца винарш ма бу уьш, ширках ларбелларш ма бу уьш. وآمنوا برسوله, цо ваийтина волуш волу элча бакъвинарш ма бу уьш. صلى الله عليه وسلم، فلم يعدلوا عن متابعته لا فتيلا ولا قطميرا. Мел кӀеззиг долуш долчу хӀумангахь а, оцу элчанна тӀаьхьабазарах дӀабоьрзуш ма бац уьш. وأحبوا أصحابه الكرام, иштта оцу элчанах беркат хьаэцна хила болуш болу, оцу элчанах беркат хьаэцна хила болуш болу, беза хила болуш болу, лераме хила болуш болу асхьабаш дукха беза царна. وصدقوا ما عاهدوا الله عليه, АллахӀ Далла шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀонаш, уьш йохош бац уьш. فلم يكذبوا, харцдерг дац цаьргахь, харцо яц цаьргахь. وأدوا ما اؤتمنوا عليه, шайга белла хила болуш болу тешам буьззина кхочуш бо цара. فلم يخونوا, цхьана а хӀумангахь ямарт бац уьш. هم رجال لا كالرجال, уьш къонахой бу хьуна, массо а къонахой санна къонахой бац хьуна уьш. هم نساء لا كالنساء, и зударий, баккъала ийман дина хила болуш болу и зударий, бисина болуш болу зударий санна а бац шуна уьш. فقد نشأوا وتربوا على الإيمان, уьш кхиъна хьуна, ийман тӀехь хьалакхиъна бу хьуна уьш. ودرجوا في رياض التوحيد, АллахӀ Дела цхьаъ варна юккъехь хьалакхиъна бу хьуна уьш. فصفت نفوسهم لله تعالى وحده, ша цхьаъ волуш волчу АллахӀ Далла муьтӀахь хиларца шайн дегнаш, шайн догӀмаш цӀанделира церан. وبه اطمأنت, оцу АллахӀ Делаца и шайна вевзаш хиларца, цуьнан шаьш муьтӀахь хиларца уьш теме хилира хьуна. وقلوبهم بربهم تعلقت, церан дегнаш АллахӀ Делах тасаделира хьуна. وأعينهم لرحمته تشوفت, церан бӀаьргаш оцу АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш шовкъе хилира хьуна. وألسنتهم بذكره سبحانه لهجت, беркате цӀена хила волуш волу АллахӀ Дела хьехавар церан меттанаш меттахдийлира хьуна. ووجوههم بعبادات ربهم تهللت, церан яхьаш къегира хьуна шайн Далла Ӏибадат дар бахьана долуш. يدأبون في الطاعات, церан гӀиллакх ду хьуна даимана АллахӀан муьтӀахь хилар. ويهجرون السيئات, вон хӀумаш Ӏаддуьтуш уьш бу хьуна. ويقبلون على الآخرة وأهلها, эхартана тӀебирзина, эхарт даккха гӀерташ, ялсамане яккха гӀерташ, ялсаманен чохь долуш долу ниӀматаш даха гӀерташ, дӀа тӀебирзина бу хьуна уьш. يدبرون عن إرادة الدنيا وغيها, хӀокху дуьненах букъ тоьхна шуна цара, хӀокху дуьненан тиларех букъ тоьхна уьш бу хьуна. وهم بعملهم الصالح من النار يهرجون. Уьш бу хьуна шайн хаза хин долуш долу Ӏибадаташца, шайн догӀмаш жоьжахатенах довдина лелаш бу хьуна уьш. وللجنة يطلبون ويتشوقون. Оцу ялсамане и езаш, и яккха гӀерташ, оцу ялсамане чу кхача гӀерташ шовкъе хилла уьш бу хьуна. وقد أعلى الله شأنهم طرا, АллахӀ Дала иштта болуш болу шен лайш боху айбина хьуна. ورفع بهم في وحيه ذكرا, уьш шен вахьюнгахь, ша доссийна долуш долу, беркате долуш долу шен каламехь, Къуръан чохь, иштта долчу аяташкахь санна хьахийна а бу хьуна уьш. Иштта хила болуш болу и шен лайш. «Улаика хумул муъминуна хьакъкъан», аьлла, хьакъ би уьш АллахӀ Дала, баккъала а ийман диллина болуш болу шен лайш хӀорш бу шуна аьлла. «Хум къавмун», баккъала а ийман диллинарш уьш иштта нах бу хьуна, «иза зукираллаху», АллахӀ хьахавинчу хенахь, «тахьарракат ал-къулуб», шайн дегнаш меттах довла церан. Дегнаша тохало церан «бил-хьубби», АллахӀ Дела везарций а, «вал-ховфи», АллахӀ Далла Делах кхерарций а, «вар-раджаи», оцу АллахӀ Дела къинхетаме сатийсарций а. Шайн дегнаш тохало церан АллахӀ Дела хьахавича. «Ва Ӏаджазатхум Ӏани-ззунуби ва дафаӀатхум лил-Ӏамали», иштта шаьш болу дела, уьш бисира хьуна, Ӏеса леларх бовха бевлира уьш, Ӏеса лела ницкъ ца кхечира церан, Ӏеса лела ойла ца хилира церан, Ӏеса лела лаамаш ца хилира церан, муххале а шайгахь йолуш йолу хаза хин йолуш йолу ойла бахьана долуш, шайгахь долуш долу хаза ийман бахьана долуш, уьш бахара хьуна, АллахӀан сужуд даре бахара уьш. АллахӀан Ӏибадат даре бахара уьш. «Ва иза тулият Ӏалайхим аятуллахӀи», АллахӀ Дала Къуръан чохь боху шуна аьлла, шайна Къуръан чуьра аят хьадешчи, «тадаббаруха», оцу аятан леррина ладугӀу шуна цара. Оцу аятан леррина ойла йо шуна цара. «Ва Ӏамилу биха», цул тӀаьхьа оцу аятца Ӏамал-Ӏибадат до шуна цара. «Фаздада ийманухум», тӀаккха церан ийман совдевлла хьуна, «ва хум Ӏала раббихим ятаваккалун», уьш бу хьуна тӀаккха даиманна а шайн белхаш АллахӀан тӀе бехкина цара. «Фала ятлубуна мин гӀайрихи ризкъан», АллахӀ воцчуьнгара рицкъ доьхуш уьш бац хьуна. АллахӀ Дела воцчуьнгара ризкъе сатуьйсуш уьш бац хьуна. «Ва ла яӀтакъидуна фи гӀайрихи дафӀад-дурри ва ла тахьвилан», и АллахӀ Дела воцучуьнгахьа цхьа а хӀумма карахь доций, уьш хаьаш бу шуна. Дика а, гӀо а АллахӀ Делан карахь хилар, хьуна тӀебеана хила болуш болу бала и Делера хилар, и бала дӀакъевбина верг АллахӀ Дела хилар, массо а ниӀматаш АллахӀ Делехь хилара, оцунах уьш теш бу хьуна, «ва юкъимуна ас-салата», цара и ламазаш, шайна АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу ламазаш хӀиттадо цара, «фи авкъатиха», шен-шен хенна, «би хушуӀин ва табаттулин», массо а шайн синкъерама, шайн дуьненан белхашех дӀа а хеди, оцу АллахӀан хьастабелла болуш, АллахӀ Делах кхоьруш болуш, ламазанга уьш дӀахуьтту хьуна. «Ва юнфикъуна мимма разакъахумуллаху», АллахӀ Дала шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш хьалуш бу уьш. «ХӀум къавмун», иштта нах бу уьш, баккъала ийман диллинарш, «хафат ва рахӀибат къулубухум», шайн дегнаш кхераделларш бу уьш АллахӀ Делах. «Фа авжаба лахӀум заликал хашя миналлахӀи таӀала», иштта уьш болу дела уьш хилира хьуна, хьакъ ма-ду АллахӀ Делах кхоьруш хилира уьш. И бахьана долуш АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе тӀебирзира уьш, и бахьана долуш Дела реза воцчу массо а къиношех буху а бевлира уьш, гена а бевлира уьш. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу нахах дойла вай, оцу къонахойшах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала иштта ийман чӀагӀделлачарах а дойла вай. Тахана оцу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахийна хила долуш долу белхаш вайна и ша-ша а доккхуш, и пхи-ялх куц хьадоккхур ду. Вайна тахана, вайна ца далуг дерг ду те оцу аяташкахь АллахӀ Дала вай хьахийнарг? Дац дера-кх. Вайл хьалхарчеран ницкъ кхаьчча тахана вай а ницкъ кхочуш долу хӀумаш ду-кх. Вайна ницкъ ца кхочу хӀума-м АллахӀ Дала цхьа а хӀума тӀе а ма ца диллина вайна. Вай догӀмашна баккъала ницкъ хуьлуш хила долуш долу хӀума а Дала цхьа а хӀума тӀе ма ца диллина вайна. ХӀара дин-м атта дай, хӀара дин-м хаза дай, хьуна ницкъ ба а, хьуна хало я а, хьуна гатто я а охьадехкина ма дац сийлахь волчу АллахӀ Дала и шен ахькамаш, и дин дазонаш. ВаллахӀи, Дала хьарам дина хӀума ма дац хьуна, хьо леррина хьаьжча, хьо ларвар хьамми а бен, АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина цхьа хӀума ма дац хьуна, хьо дика хьаьжчул тӀаьхьа хьуна маслахьатана а бен. АллахӀ кхачаме ма ву тахана вай и дазонаш лардичи, ца дичи, АллахӀ Дела кхачаме ма ву. Вай дайшим АллахӀе хьашт хилалаш. АллахӀ Делан къинхетаме хьашт хилалаш. ХӀара догӀмаш ду. Оцу аяташкахь ойла ярци вайна билгал долу, ай бусулба вежарий, баккъала ийман диллина болчеран сифаташ. Юха кхалдоккхуш, ша-ша доккху вай и сифат тӀаккха. Хьалхара сифат хӀун дара эцу аятангахь? «إذا ذكر الله وجلت قلوبهم» аьлла хила долуш долу сифат дара-кх. АллахӀ хьахавинчу хенахь шайн дегнаш кхелалуш берш бу уьш. АллахӀ Дела хьахавинчу хенахь шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш. Шайн ерриге а ойла, ва сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху те аьлла, шайн ерриг а ойла эцу тӀеоьрзуш берш бу уьш. Боху ду, Дела хьахавинчу хенахь, и ла а доьгӀна, и къобалдина тӀе а эцна, цуьнца Ӏамал-Ӏибадат дан кечам бийраш бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. «وجل القلوب عند ذكر الله». АллахӀ Дела хьахавечу хенахь, шайн дегнаш кхерадалар, шайн дегнаш тохадалар, АллахӀ Дела везарций, АллахӀ хьахавинчу хенахь. И АллахӀ Дела везаш тохаделла цуьнан дог. И АллахӀ Дела шегара цхьаъ Дала а даьлла, цуьнгара Ӏазабах кхоьруш, ша ийманах вогӀа а воьхна, ша дакъаза а ваьлла, и Делан Ӏазаб шена хиларна, Делан неӀалт шена хиларна, Делан оьгӀазло шен хиларна кхоьруш, и кхерам бахьана долуш тохаделла цуьнан и дог. Эцу Делан къинхетаме сатуьйсуш тохаделла цуьнан и дог. И кхоъ хӀума ду цигахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта, и АллахӀ хьахавинчу хенахь, эцу кхаа хӀуманца вайх дегнаш тохалучарах дойла вай. «والخوف من الله», АллахӀ Делах кхерар, «صفة من صفات المؤمنين الحق», баккъала ийман диллинчеран сифат ду иза. «والخوف من الله», АллахӀах кхерар, «وقاية للمؤمن», и муъмин стаг ларвар ду хьуна иза, «من الوقوع في غضب الله», Делан оьгӀазлонна кӀел и вожарх, и ларвеш хӀума ду иза АллахӀ Делах кхерар. ХӀунда аьлча Делах кхеравелларг, цо хьарам хӀумаш лелор ма дац, цо ямарта хӀумаш лелор ма дац цо. «فمن خاف الله», АллахӀах баккъала меттаций а доцуш, баккъала хӀу чуьра дуьйна схьа АллахӀ Дела веза а везаш, АллахӀ Дела веза а везаш, АллахӀ Делах кхоьруш хила волуш волниг, «لم يعصه», АллахӀан Ӏеса хир ма вац иза. «ومن أجل ذلك كان الثواب العظيم». Цундела, эцу АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болчу нехан, церан ял тӀех йоккха ю хьуна, кхана догӀучу къематденахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ولمن خاف مقام ربه جنتان». АллахӀна хьалха дӀахӀотта веза-кх со. ХӀокху сайн дегӀаца царна Далла хьалха жоп дала деза-кх ас. ХӀинца тахана хӀара хьарамаш ас лела а дина, хӀара Делан оьгӀазлонна кӀел а вахана, Далла хьалха дӀахӀоьттуш, ма йоккха юьхьӀаьржо ю сан кхоьллина волчу Далла хьалха. Цуьнан Далла хьалха дӀахӀотта ма веза со аьлла, хьарам долуш долу белхаш Ӏаддитарца. ХӀара Дала суна тӀедиллина хила долуш долу хӀума шарш кхочуш ца дахь, ас хӀун дийр ду кхана Далла хьалха со дӀахӀоьттича? Цуьнан хьалха дӀахӀотта ма веза сан бохуш, и Делан дозанаш, тӀедехкинарш, дита дезарш, уьш лардина, ша Далла хьалха дӀахӀотта везаре ойла а йина, цуьнан гӀайгӀа а йина, цуьнан кечам бинарг милла валахь, АллахӀ Дала шиъ ялсамане лур ю ша цунна боху. Аллаху акбар! Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала баккъала шех кхерчарах дойла вай. «وأما من خاف مقام ربه», кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена хьалха дӀахӀотта везарх кхеравелла, шен дозанаш лардина, «ونهى النفس عن الهوى», шен дегӀан лаамашех, шен дегӀан дола динарг милла валахь, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа ца вези иза. Лаьа дера дуьнен чохь. Хьан лаамаш бу хьан, шахӀаваташ ду хьан, синкъерамаш бу хьан даг чохь даиманна, иблисо ловзо синкъерамаш бу хьан, и де, важа де, хьан вала тоба де ду хьан, хьан жима дӀакхехьа, тахана момент яьллачуьра хӀара де, важа де, катвогӀа. Вайн чохь ма ю уьш даиманна, иблис ма ду вай каждый чохь. ХӀан-хӀа. Сайн дегӀан лаамаш Ӏадбити ас. Со АллахӀна хьалха дӀахӀотта везаш ву, хӀо сайн чалх царний. Аьлла, и хӀума лардинарг мила валахь, «فإن الجنة هي المأوى». Баккъала цуьнан верза меттиг ялсамани ю шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Оцу АллахӀ Дала баккъала шех кхерчарах дойла вай. «فالذي يخشى ربه بالغيب», шена гина доццушехь, гӀайбияташ, вайна гина доцуш, вайна къайлаха долуш долчу хӀуманашка АллахӀ Дала Къуръан чохь охьадоссар бахьана долуш, элчано вайга хьадийцар бахьана долуш, дуккха къайлаха вайна гина доцу хӀумаш, уьш бакъдина, ийман а диллина, царах тешна Ӏаш ма ду вай. Ялсамане ма ца гина вай. ХӀетте АллахӀ Дала и боху дела тешна вай. Элчано и йийцина дела тешна вай. Жоьжахати ма ца гина вай. ХӀетте а Дала и боху, элчано и боху, вай цунах цхьа а шеко йоцуш тешаш ду. Къемат дийнах тешаш ду вай, вайн гина хӀумаш дац уьш, амма хӀетте а оцу гӀайбияташах, и къайлаха доллушехь, Дала боху алар бахьана долуш, Делан калам, Делан къамел бакъдина, Цуьнан элча бакъвина, оцу къайлаха долуш долчунах ийман диллина, кхенна хир болуш болнаш, Делан Ӏазабах ларбала гӀерташ, шайн догӀмаш Делан Ӏазабах хьалхадаха гӀерташ къахьегаш, цара хьан гойту-кх шаьш баккъала ийман диллина хилар. Ша ийман диллина а ву, ша бусулба а ву бахарехь, бакълуьйш верг и ву шуна. والخوف من الله صفة لا يمكن أن تفارق المؤمن الحق أبدا. АллахӀ Делах кхерар, АллахӀ Делах кхерар иштта куц ду иза. Баккъала ийман диллина хила волуш волчуьнгара цкъа а дӀакъаьстар доцуш куц ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала шех кхерчарах дойла вай, бусулба вежарий. Цундела хьалхара баккъала ийман диллина болуш болчу нехан хьалхара куц муьлхарг ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала? Дагалецина аша? АллахӀ хьахавинчу хенахь шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху аьллачу хенахь, шен мел долу хӀума Ӏаддуьтуш берш бу уьш. Массо а хӀума букъ тӀехьа а кхоьссина, Дала бохург хьалха а даьккхина, цуьнга ла а доьгӀна, цуьнца Ӏамал-Ӏибадат дийраш бу уьш. Дела хьахавинчу хенахь шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш, АллахӀ Дела везарций а, АллахӀ Делах кхерарций а, АллахӀ Делан къинхетаме сатийсарций а. Оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала лойла вайна и сифат. И цхьа сифат вайгахь дӀанисделчи, валлахӀи, хир дацара вайгахь цхьа а гӀалат а. Ма хьелаш дика хир дара вай. Ма Делан беркаташ тӀедуьссур дара вайна. Тахана дуккха а вай Ӏеса лелар бахьана долуш, Делан дозанаш хедадар бахьана долуш, АллахӀ Дела дуккха а беркаташ дӀахаьдна вайх. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьгара цхьа гӀалаташ дийларций а, хьуна долчу рицкъанах дӀахьовзо хьо баха, хьуна долчу цхьа беркатеша дӀахьовзо хьо баха. Ӏеса хьо лелаш а волуш, хьо хьайна луург лелош а волуш, кхана Ӏуьйранна цхьаъ цваьзе волу, сан цхьа а гӀуллакх дӀа ма ца доьду, дӀаболийна боху чекх ма ца бовлу сан. Вай бер бац дера, хьо риба лелош хилча къайлаха, хьо нахана проценташ луш хилча, хьо телефончухула нехан марехь болу зударшка галдаьлларг дуьйцуш хилча, хьо массо а кепара тхо хьайн ка даьлча хьанний тхо ямарт хир волуш хилча, хьайн ка даьлча къурд бийр болуш хилча, хьо гӀийбаташ деш хилча, хьо мотт-эладита лелош хилча, хьо хьарам дерг бӀаьргаца лелош хилча, хьарам долу эшаршка хьо ладоьгӀуш хилча, ма хӀора бац де, Делан беркат дӀахаьдда-кх хьо. Дела оьгӀазвахана-кх хьо. Иза берриге вай дагардина белхаш хьарам белхаш ма ду. И хьарам белхаш дерриге тахана кӀелгаш тӀехь багар бан нах вайн юкъахь вовшахтохча хилахьара вай тахана мотт-бӀаьрг Ӏалашбечарах. ЧӀогӀа гӀаддайна вай, чӀогӀа ийманаш дакъаделла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала шех кхерчарах дойла вай. Шен цӀеначу лайшех дойла вай. Вай дӀагӀур яц шуна хӀокху дуьнен чу тахана. Шен гӀуллакх дӀадахча хьанний, проценташ лелош нах бу шуна хӀокху юьртахь шортта. Къайлаха, тхо юьртахь болчаьрга ма хаийталахьний бохуш. ХӀунда аьлча хьакхочур ма дай, хьакхочуш дера. Вай къемат ца кхаьччи, АллахӀ Дела ма ву цунна тӀехӀоьттина Ӏаш. Шиъ малик ду белш тӀехь, хӀокху дийнахь процент дӀаели хӀокхо. ДӀаяздеш дай уьш? ДӀаяздеш ду, цхьа а хӀума къайладоьдуш дац. Ахьа диннарг, кхана догӀучу къематдийнахь хьан тептар тӀехь хир долуш ду хьуна. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها, бохур ду цхьана наха, кхана догӀучу къематдийнахь шайн тептар хьа а делла хӀинца. О, хьан тептаро кхачо йийр ю хьуна тахана аьлла, хьан тептар хьан хьаделлачу хенахь цхьаболчу наха маъ хьоькхур бу: «Ва, сан дакъаза валар, ма дакъаза вели-кх со, ма сийсаза хили со хӀинца». Делан кхоьлингахь ма ву хьо. Эцу тӀехь-м хӀокху тептар тӀехь дерг ма тамашийна ду. Ма чӀогӀа тептар ду кхара. Ма чӀогӀа тептар ду кхара. Я цхьа а ас дуьнен чохь гуттар а къайладахийтина, цхьа а хӀума ца дитина кхо. Ша дерриге хӀокху тӀехь ду бохур ду цхьана лайш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах ма дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай, бусалба вежарий. Вай ладоьгӀуш, вай хьал хий ца хьовси, вай долчу шигахь вай ийманаш лаьттар долуш ду шуна. Хьалхара сифат и дара, тӀедогӀучу хьехамехь, иншааллахӀ, шолгӀа сифат хьадалор ду вай. ШолгӀа сифат хӀун ду? Иза дер ду, хьехаме ахь ладоьгӀучу хенахь, Дала боху аьллачу хенахь, элчано боху аьллачу хенахь, Хьан ийман совдалар ду-кх. Хьан ийман совдалар. «وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا». И Къуръан аяташ шайна хьадешчи, ийманехь сабуьйлуш аьлла. Оцу хӀуманна тӀехь вай чӀогӀа само ян езаш хӀума ду иза, хӀунда аьлча вайна хьадеш деш хила долуш долу аято вай ийман садохуш далахьара, вайга малайкаш тӀехь саламаш дала там бара вайга. ХӀунда аьлча хьан дуьйцуш ма ду вайша, хьан хьехош ду вайша, аша Ӏаш ду вайша, дац. И кхано цхьаъ дийр ду ас юха тӀаккха, тӀе а вирзи, тӀе верза ву сан тхан паргӀат. ХӀан-хӀа. Валар ду хьуна тӀаьхьа Далла лелаш. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала ийман диллинчарах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала Ша везначарах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен элча везарехь, дузийла хӀара вай дегнаш, цӀандойла хӀара дегнаш. Сиха а ваха а ле, и выпускной бохуш хила долуш долчу хӀумангахь вай бераш лело долийна хила долуш долу хӀума. ХӀинца-м тӀаьхьа висна со, делахь юха шарахь вайн кхаъ ду иза. Кестнех мел долу хӀума хьаэца довла хьерадевлла-м дара вай, кестнех массо а хӀума хьаэца гӀерташ, хьерадаьлла хӀара адам. «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьана нахах тарвелларг царах ву шуна бохуш хилча, аса кафиршах тардала гӀирча царах хир дац вай. Массо а хӀума цаьргара хьаэца деза вай. Вай вешан гӀиллакх доцуш ду вай. Вай гӀуллакх доцуш ду вай. Вай цхьа а хаза Ӏадаташ доцуш ду вай. Аса кафиршах ца тарделчи. Вай вешан Ӏадаташ, вай дайша вайна дитина хила долуш, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш Ӏадда а дитина, аса кафиршкахь мел долу хӀума хьаэца ма гӀертахьара. ХӀинца хӀун долийна? Выпускнойшкахь фломастершца тӀе йозанаш язо долийна-кх. ДӀахьа а гӀой, цхьамма шен йоза язо, вукхо дог дуьллу, вукхо. Цунна ца хаьа. И дӀаер йолуш яц, и егге бедарш уже юха, и фломастер дӀа а яьлла юха цӀанлуш яц уьш. Шуна цхьаболчарна гина хир ду суьрташ тӀехь. Ца йоккхуш хӀума соьйтта, цхьа йоӀ ю дӀахӀоьттина, букъ тӀехьа хьоцина, тӀехьа цуьнан ца язйина хӀума яц. КӀентарий бу тӀехьа хӀумаш язйина. Вайнаш бу уьш. Оцу хӀуманна тӀехь само ян еза уьш, Дела реза воцурш ду уьш, цуьнан дас-нанас ма хала къахьоьгий, хӀуъ дой, декхар йоьдий, хӀуъ леладой, оьцуш ю и бедар. ТӀаккха цуьнан пусар дарра, тӀаккха керста нахе ца тарбалар. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен кхерчарах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.